Jekh, duj, trin, tu sijan bomba. O savo šužipe, o savo šužipe. Zdravo sarinenge, šukar alen ko mo nevo video. Akava i tano taro nasto sar so dikhena jekh vlog. Ko akava vlog na džanav so te kerav, em nane ma ideja baš so te sniminav, pa phenav ajde ka phrav jekh vlog, ka sniminav so desini pe ko mo dive. Normalno me kergjum asavke videa but puti, ama ake avdive pale ka kerav, pa nadinava ma deka ka uživinen ko akava vlog, hem ka ol tumenge interesno. Ništo. Uštiljum sabale, o sati tano 10, em trebela te sniminav jekh video, reakcija, koja so trebela te avel subota ili petak, na džanav točno, petak mislinava deka ka čhava akava video, pojma nane ma, ka dikha so ka kerav, ama najvažno avdive te snimina, pa te sa ka dikha so ka desini pe hem sar. Te meninav i baterija ko aparati, pošto hari baterija isi man, hem počminav te sniminav so reakcija. Yes. Šaj te dža direktno mislinava te sniminav, hem irinaja me posle palem ko vlog. Ajde. Zdravo sarinenge, hem šukar alen ko mo novo video. Hem gelo natele, našalgjum. Konečno završingjum o video i reakcija, me bala ine katastrofa ko video, pošto na namestingjum len, sose normalno taro sojbe uštiljum, o sati sar so dikhena 11, na džanav sar dikhela, o sati tano 11, a me bala na namestingjum, samo so posigate te kerav akava klipi, hem akana trebela te prebacinav ma ko edit, te kerav jekh šužo solidno edit, a posle na džanav so ka kera, iskreno. Avrijal isi iv, pa šaj te iklova hari te phira mange posle, agjaar. Hem isi amen avdive džanav, isi ma te makhav ko drumi me dadese, adava da ka sniminav, ka dikhen tumen Arunova Production sar makhela. Ka sniminav but delja avdive, ka ol tumen interesna delja 100% ko vlog, agjaar da, ja, bešen dži ko kraj vlog, hem uživinen mancar, me so ka kerav avdive, tumen dikhen, hem nadinava ma deka sa šukar ka ovel, sa šukar ka džal, ništo, prebacinav ma akana ko edit, amen dikhaja amen za kratko. Ja, ajde. Me lelum te editirinav akate hem odlučingjum ma te kerav circle facecam. Agjaar da kerava so circle facecam. Mislinava deka bolje agjaar ka iklol. Ništo, džaja ko edit dalje, produžinaja te editirina. Ja. E, akana pošto o Erdžani taro erati hala ma Noa kako ker mange spot, ker mange Noa kako spot, kergjum lese ko adava GarageBand, kergjum lese gili agjaar taro manel, našalgjum oset, pa hala ma te kerav lese spoti, a avrijal iv džala, pa ake ka dža avrijal te zajebinav amen, ka sniminav le taro telefoni kova, bože ka kerav lese spoti ko iv, pa mislinava deka ka ol tumenge interesno isto akava, te sikav tumenge o tikno Erdžani sar mangela, znači, hala ma te kerav lese spot. Okej, ake o Erdžani uštilo taro sojbe momentalno. Me samo so završingjum o klipi, akana trebela te čhav lese anav hem te kerav export. Džanena so, o Erdžani mangela te kerav lese spot, pošto kergja gili. Ake te mukav la tumenge hari te šunen la akate. A o naredno ka šunen ko leso kanali, so isi tut te vakera sa kaj gili so kergjam akana? Isi tu li neso komentari? So mislinea, šuži gili, ekstra spoti ka kera, so mislinea? Ja. Te završinav o klipi, te kerav export, te čhav le ko YouTube, te kerav thumbnail. Hem džaja posle Erdžani te urai pe mašina, odelo, hem keraja leso spoti za lese nevi gili so e tani 20 sekundija. Okej, ajde akana te kera export o video, dikhen kozom edit akate but. Hem dikhaja amen posle. Ajde, pozdrav! Posle mi kari, ha? Ajde. Okej, ake amen, znači, iklovaja konečno, ama, pošto ma te holjani o Simon, le mangava isto te sniminav le, za o spoti Erdžaneso. Em, ov ka bašali ko klaviri andre posle, akana prvo važno i Erdžane te snimina. Agjaar da, ake Erdžani akana spremingja, uragja pe pi mašina, sa so phengjum pe kundre, sa spremno tamo. Ništo, ajde džaja te snimina Erdžane, akana te kera lese spoti. Akana trebela samo te arakha jekh šuži lokacija agjaar kaj so isi iv, em te iskoristina, pošto dikhena džala iv, hem ka kera lese šukar spoti. Keren ko Erdžaneso kanali subscribe, isi le kanali, ka mukav ki deskripcija. Keren lese subscribe, te resel so poviše subscribe-ija, em agjaar ka čhivel panda gilja. Veće isi le duj gilja kerde. Ama, ajde, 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 ajde. Ajde. Isi ma već ideja, akate. Te bešel akate ko kaš, te čhel o bro agjaar, hem te gilja. Adaja i prvo ideja. Ka probinava adava te dikhav sar ka džal, inače telefonea kerava sa, hem i programa kaj so ka editirinav ko telefoni tani ki iMovie. Agjaar da, ajde Erdžan, ajde akana ma ker tu me lal. Okej. Čoko pungro. Popni tu, popni tu po dil. Ajde akana čoko pungro. Ine, ja, ja, bravo. Ja, ja. Ašta ka la sari jakna. Slow motion. Znači, slow motion kera taro telefoni. Pa. Šaj li? Ajde. Jek, duj, trin. E, agjaar, e, akana, znači, isi amen asavki scena ko slow motion. Akana, bizo slow motion. E, akana trebela amenge scena katar sar phirela, ali mange ideja, a katar sar phirela, me te sniminav le. Ajde, amo. Evo akana, samo phir pozala em dik naupre. Em, a te mukaj muska? Em bože tužno, ja. Phir na kare. Ava pale, dek dron. Kav si ikljola? Jek. Šun ma akana, ma dik kate, na duri dik. Em giljav, šaj li? Jek, duj, trin. Okej. Šun ma akana, gova našalgjum oset naj ma, šune li? Našalgjum oset naj. Trubul te giljav le odma, me ka phenav tuke akana. Ajde. Pozala phir em dik na duri na kari. Ajde, dža pale. Šaj, jek, duj, trin, pozala phir. Em dik na duri, akana kotar. Akana kotar. E, ja. Dikhav. Okej, mislinava deka odobor snimibaja, odobor akana čhivela amen samo Simon hari sar bašani ka čhiva le. A Erdžanea završingja. Ajde, akana Nova Production family, o Simon tano ko redo, sikave le te dikhen le. Sar ličini akate. Stil tano. Znači, uragja pe stil, spremno tano za spot. Phen halo, Simon. Halo, phen. Halo. Dola te levuš, a me akana ka snimim kate, šaj li? Ajde, prvo za slow motion. Bašal, Simon. A sa, sa. Dobro, ajde katar jek. Gotovo, odobor akana, džaja ki montaža, em te kera e čhavenge orkestar. Orkestar? Žuta bala. Orkestar žuta bala, ništo. Ajde, džaja ki montaža, akana te kera amenge spot. Kaj em posle. Okej, znači, završingjum o spoti, samo isi jek problemi, našti ka mukav tumenge izgleda ko vlog o igili, pošto igili tani copyright, pa ma te dobinav copyright ko mo video, agjaar da, ake, završingjum o spoti, ka mukav ki deskripcija link, džan keren ko čhavo ko Erdžani, o pevači, o nevo subscribe, hem šunen les igili. Ništo, javingja pe mange isto mo dad akana, trebela te džav te makhav sar so phengjum o pudrumi, te makhav le ki reči. Pa adava da gol interesno ka bacinav hari ko akava vlog. Nadinava ma deka nane te ol but baro akava vlog, ka dikhav te kerav le 10 minuti najviše. Sose, but delija isi ko akava vlog, sar giljav Erdžani, sar sniminava le, pa sar uštava, akava, akava, sar sniminava. Ka dikhav te kerav le kratko, em lagano, agjaar da, sar so phengjum, igili našti ka čhivav ko mo kanali, darava ma te dobinav neso copyright ili asavke bukja. Makhav, trebela te urav me lale šeja, em ja. Dikhaja amen za kratko, ajde. Na džanav sar dikhena ma, ama ake me uragjum ma me šeja baši buti so trebela te kerav, em akava ka ol interesno, džanena sose, panda na kergjum asavko vlog kote so makhava, samo na džanava dali te sniminava aparateja, darava ma te kerav aparati, ili te sniminav telefoneja. Sar phenena tumen, a? Me phenav te sniminav telefoneja, pa posle odola delija so isi ka čhivav len akate ko vlog. Aj ma te la aparati, ma te makhav le, ka sniminav telefonejasa, hem o delija taro telefoni posle ka čhivav tumenge ko akava vlog. Ajde, akana prebacinaja amen ko telefoni, mo dad akana avela tele, hem dikhaja amen. Zdravo. Zdravo. So? Pa ka dža te makha? Sar phenena tu, ka kerdom li te av te makha ili na? Da, be, da. Super. Dikhen so, ja be, ja radniko, nane so. Ništo. Akana džikeraja panda mi daj te avel tele. Produžini pe akava vlog, sar so phengjum, interesno. Dikhen, džane so spot? Da, super. Super, a? Da. Simon, dikhen? A, Simon. Simon. Ništo. Ajde, bis gleich. Deutsch. Okej, Nova Production familijo, ake o Kiređa kate sar so scena, kaj tano be, ha, ki tano. Znači, o kireči akate, e, akana prvo kerava kaja soba, inače sa kokori kerava. Trebela te pajrnol akava šukar, ek tumaro Nova Production, taro YouTuber, akana počmingja te krećini da, ali džanena so, zakon. Jo, ake me palo na džanav kozom satija točno, 3 ili 4 satija odobor. Završingjum, sar so dikhena sa parno. Hem, akatar, znači, završingjum samo jek soba, nego završingjum akaja isto, sar so dikhena, pa akate isto, akate andre, akava isto sa kireči kergjum ova, what the fuck. Akava, pa akava isto, akate isto andre, hem akate. Yes. Dikhen so lum katastrofa, inače me vaštan našti skav menge. Sa lulilo sar so dikhena, katastrofa lum. Hem ja, adava ine sa taro makhibe, krećingjum sa, celo podro, a Nova Production, ali za sa ovela ma, ej. Hem adava, ništo. Akana, znači, kerava me dade te završinu pre ov so isi adala bukja, hem te džav khere te nangjovav, hem posle te phandav akava vlog. Na snimingjum menge ič, a odova so se kergjum buti, so posle te završinav, hem ake konačno palo 3, 4 sate završingjum sa, sar so dikhena, sa finish. Yes. Okej, Nova Production family, sar so dikhena, khere alum, hem posle adava krećibe, edva ikalgjum o kreći taro me vasta, panda na iklilo sa, ama nema veze, nangiljum, hem akana sa šukar, hari mo vast habilo taro kireči, ama nema veze. Ake o Simon, pošto o Simon hem o Erdžani mangle te phanen manca akava vlog. Simon, phen čus. Čao, phen čao. Čao, e. Phen tu da čao. Čao. E, ja, ja. Oven saste so dikhen akava vlog. Ako mangena panda asavke videa te dikhen, obavezno čhiven jek like ko akava video, jek subscribe ko kanali, amen normalno dikhaja amen ko naredno video. Ačhoven agjaar pozitivna, mangela tumen najviše tumaro Nova Production, o Simon Production, hem o Erdžani Production. Ja, čao. Ola.